sefer Kiyevbeli litvan oyuncılarınıñ oyunını kördi. Ground Zero oyunınen Büyük Litva-Ukraina medeniy ortağı proyekti bitken. Timsalinen aytmağa mümkün ki, ebet, soñ bayramı, amma onda medeniy işdeşlığı bitmey de. Bu programmanıñ maqsadı, ukrain ortaqlarnen munasebetlerni eyiliştirmektir ve bu işdeşligi devam etsin dep, onı biraz qabırtamaq. Bizni Ukrainağa davet etkenini içün pek memnünmiz, çünki Ukrainada üçünci sefer bulunam. Keçken sene de Kiyevde edim, Harkovda da edim. Anda diger oyun işlerini taqdim ete bilgenimniñ içün bahtlıyım. Mında pek dostane adamlar, ve biz yardım etmege isteymiz. Ve nasıl aytayım, öz bilgilernen paylaşmağa isteyim. Pomoç i delitsa svoim, kak bı, svoim znaniyem ob tantse. Ground Zero oyunı Marius Pinigis ve Marius Poplauskas oyuncılarnıñ noqta qoyulğan akkordı. Lâkin eki memleketniñ medeniy inkişafnıñ soñki noqtası degil, çünki Yurgis Gidris qayd etkeni kibi, Bu senenen bir şey bitmey. Bu işdeşlik, menimce, pek tez ösecek. Simbioz ve üslüplerniñ leksik quruştıruvı, eki farqlı nümünelerniñ çatışması, eki erkek oyun yardımınen öz özgünligini ve tayılmasını tapa bilirler, Granzero aqqında Kristina Şişkaröva ayta. Total Dance festivaliniñ teşkilâtçısı, onıñ sıñırlarında da vaqia da olğan. Mına Marius Pinigis o Litvada pek belli, Litvadaki eñ yahşı oyuncısıdır, anda pek çoq erkek ayrıca. İnteresno, çto vpervıye mı budem pokazıvat ne Litve, Biz birinci sefer Litvaniyada degil de, Kiyevde premyerasını körsetecemiz. O pek meraqlı ki, o menim içün oyuncı kibi de birinci kere olacaq. Öz qoyuvnı Litvaniyada degil, başqa memlekette taqdim etem. O erkekler aqqında dueti, o bir-birinen küreşi. Amma daa da çoq o öz özünen küreşidir. Eto borba drug s drugom, no bolşe vsego eto borba s samim soboy. O bizim balalıqtan küreşi, bizge tesir etkenlerniñ, biz küreş etemiz ve biz tasvir etilgen qaramanları da. Er oyuncı farqlı ceyrannı körsete edi, onıñ içün sanalaştıruv eki üslüp qarıştırmasında qoyulğan, stritdens ve zemaneviy oyun. Bu qarışması er yönelişniñ özgünligini köstere. Aman-aman akrobatlı areketler ve olarnıñ yengilligi, apansızlıq ve utanuv, epsi bu, seyircilernen azat munasebeti. Marius Poplauskas Litvaniyada belli oyuncısı, çoqça strit yönelişinde, eki oyuncı rastkeldi ve olarda bu ğayesi doğdı. Marius aytqanını kibi, o bizim aqqında ikâyesi, bizim balalığımız, biz öskenimizniñ aqqında, o bizim toqunma noqtalarımız qayerde olğanını añlata. Cimmi Hendriksten, Pink Floyddan ve bizim episi mabutlardan, bizge tesir etkenlerden, biz öz-özü olğan edik. Marius Pinigis qayd ete ki, onıñ oyuncı olmağa istegenine Maykl Cekson tesir etken, 90 yıllarnıñ çoqusınıñ mabutı. Eto dlâ menâ bılo takoye vau, ya doljen tantsıvat kak on. O menim içün öyle şaşırtqan bir şey kibi olğan. Men o kibi oynamağa keregim, ondan başladı. Ve öyle oldı. Men oyunen, teatrnen 20 yıl ziyade dostlaşam. Bolşe, çem dvadtsat let. Biz sanatqa bizge tesir etken qaramanlarnı çıqarmağa tırışa edik ve olarnı mında, Ukrainada köstermege. Amma er alda o bizim nesilimiz içün öyle de tınış olğan qaramanları. Kristina Şişkaröva ayta ki, litvan oyuncılarnen ve olarnıñ Ground Zero qoyunen halqara zemaneviy oyunen Vilnüste ötkerilgen yarışında tanış olğan. O zaman da eki Mariusnı Ukrainağa davet etmege qarar berdi ve olarnıñ qoyuvnıñ premyerasını Kiyevde yapmağa teklif etti. Ground Zero, o tom, çto budet, esli vstretitsa dva absolyutno raznih Ground Zero, eki oşamağan erkek rastkelse ne olacaq ikâyesi. Olarnıñ oyun derecesi farqlı, olarnıñ toqum noqtaları, kerçekten de, nede? Olar balalıqnı hatırlağan ediler, oyuncılar ve aqaylar içün müim başqalar içün de yaqın ola bilgen noqtalarnı qıdıra ediler. Ve olar bir-birine çağıruv eteler. Olar bu proyektni almaq içün öz ayatını bile deñiştirgenler. Yani olar tıraş oldılar, saqlarını östürgenler. Olar öz kün nizamını deñiştiler. Aytalar, Biz er vaqıt aqşamda meşğuliyetni yapa edik, ya saba saat altıda etsek onı. Olar turmuşta özüne çağıruvlarnı yarata ediler. Litvan oyuncılarnıñ aytqanına köre, er bir evinde öz işini yapa. Meselâ, Marius Pinigis yedi yıl devamında belli litvan Kaunas Dance Aura teatrde oynay edi. Şimdi o talebelerni ve ösümlerni oyunğa ögrete, onen beraber tamaşalarnı qoya. Men frilanserim, o, demek men anda ve mında serbest ressamım, bir kün Kunusta, bir kün Vilnüsta. Oña baqmadan, icadiy ukrain etrafında kibi, olar pek parlaq oyuncılar, olar sıq körüşip, proyektlerni yaratalar. Öyle tezlik Litvaniyada rağbetlidir, yaş artistler arasında, o icadiy yerine ketirüvge fırsat bere. İ ya dumayu, çto eto kak bı da mirovaya tendentsiya, uje eto ne Menim fikirime köre, ebet, o dünya meyillidir. O yañı bir şey degil. Avropada o çoqtan endi ola. Bizde ise, Avropada, Litvaniyada, Poloniyada ve Rusiyada o inkişaf ete. Büyük bir şeyni yapmaq içün bizde çoq aqça yoq. Mini teatr. Biz teatrsiz oyuncılarımız. Amma biz yaratqanda onıñ aqqında tüşünemiz, bu iş kerekmi, yoqmı? No mı kak i sotvorâem i dumaem ob etom. Nado ili ne nado etih veşey? Arnold Şvartsnegger filmi Litvan oyuncılarnen muzakere etip, Kristina Şişkaröva qayd etti ki, em de Ukrainada, em de Litvaniyada zemaneviy sanaat büyük acelenen yaşlarda meraq doğura. Daa keçende öyle belli olmağan ve olğan edi. Dünya başqaca açılğan, adamlarnıñ çoqusı avesnen er şeyni diniy yarata. Olar özüne endi çoq sual qoyalar. Onen beraber ya da belli olğan sanaat ya da şimdi başında uydurğan şey meraqlana. O, oyun teatrı, umumen zemaneviy sanaat. Oyuncılarnen laf etip, Ukrainada ve Litvaniyada olğan şeyler pek oşaylar, zemaneviy oyunnıñ inkişafı da. Yuris Giedrisniñ sözlerine köre, epsi sanaat çeşitinde yañı tecribeni ala bilgen sıñırları açılğan. Oyunda da. Usta dersler ve zemaneviy sanatı oyun teatr içün meraqlı proyektlerni bere. V sfere sovremennogo tantsa ukrainskiye Partnörı s litovskimi stavât Ukrain teatr saada Litvaniya ukrain işdaşlarnen beraberlikte bir şey qoyalar, belki de kelecek yılnıñ başlanğıçta çıqacaq. Şimdi maqsadımız daa çoqça bu otalığına qol tutmağa edi. Ayrıca, Ukraina devlet teşkilâtlar arasında degil de. O tek öyle şekil. Beli öyle, belki böyle. Olarğa meraqlı olsa, onı soñ nasıl inkişaf etmege, qayd etmege, özüniñ bedende ve başında qalsın dep nasıl çalışmağa kerek. Mında oyuncılar oynamağa pek isteyler, olar pek mizaclıdırlar. O bizim tabiatımızdan biraz farqlı. Biz öyle sıcaqqanlı degilmiz, skandinavlı, baltiyalı. Mında adamlar pek mizaclıdılar, olar isteyler. Menim içün böyle adamlarnı körmege pek meraqlı, çünki olar maña sebebini aytalar. Litvaniyağa ketsem, öz talebelerge anda Ukrainada adamlar oynamağa pek isteyler, siz ise suluqsıñız decem. Vot tam v Ukraine lüdi oçen hoçut tantsıvat, a vı nemnoşko znaete. Let the beat control your body, let the beat control your body. We enjoyed our premiere, of course, there was Elbette, premyeradan memnün qaldımız. Lâkin bizim içün bu hususiyet tenqit degil. Biz mında bulunğanımıznen büyük keyfiyetni çıqtımız. We enjoy this, you know, yeah. Soñ seyirciler Ground Zero qoyuluvını yahşı körüştiler. O demek, ukrainalı-litvan izdaşlıq sıñırlarında yerine ketirgen Marius Penigisniñ ve Marius Poplauskasnıñ dueti proyektiniñ muvafaqiyetligini ve istiqbalini köstergen. 2017 yılğa qadar Biz Litvanen endi çalışamız. Yani Gugulfestke kelecek taqımı endi bar. Endi belli ki, Litvaniyadan mında ders bermege içün horeograf kelecek ve bizim oyuncılarımıznen eki afta çalışacaq, balaban Ukrainada köstermege içün işni yapsın dep. Bizim adamlarımız Ukrainadan, şübesiz. Biz duyamız onı ve biz qol tutamız. Ve onıñ içün biz mındamız. Nasıl deyim? Cenkni degil de, medeniyetni qullanmağa isteyim. Хочется использовать культуру, a ne voynu. Oçin vnimatelno i oçin. Olar büyük diqqatnen ve acınen degil de, amma qollarından kelgen yardım yapmaq maqsatnen keleler. Ve menimce, o bütün sakinlerniñ 99 fayızı. Biz siznen özümizni qardaş kibi duyamız. Mı çuvstvuem sebâ kak bratya s vami. We are together, Lithuania and Ukraine! We are together, Lithuania and Ukraine! We are together, Lithuania and Ukraine! İcadiy deñişüv ve farqlı memleketlerniñ ve şeerlerden kelgen oyuncılarnen muzakere etüv, eyi qomşu munasebetlerde ne daa yahşı ola bile, qayd ete Yurgis Giedris. 2017 senede ukrainalı medeniyeti Litvaniyada taqdim etilecek. Mına litvaniyalı ve ukrainalı rejissörları beraberlikte farqlı janrlarnı deñeyler, bir-birinen tecribenen paylaşalar, amma eñ esası, sanaatnen adamlarnı birleştireler.